Maku bodoh tenan iki lagi tilake. Pokoknya nek mercanu akeh ya bodoh tenan. Ki. Halo. Ki. Jenenge bodoh tenan nek ngene iki. Kergenduren. Arep genduren, makan bersama lagi di pagi hari. Ya tak dari berkat emahku. Amit, alingguh nang lore suci. Dibukain loh. Acik kletek. Acik kletek. Bukai berkat teko-teko ya. Lah piye bukain ya? Nyambung. Ini percone, nyambung kayak nangis. Karena habis sholat. Baru sholat tok. Jajane bodoh nang lor lho. Uang.